tere , mina olen kinnisvara konsultant ja koolitaja Tõnu Toompark . alustavas kv.ee kinnisvarapodcastis räägime kinnisvara müümisest , vahendamisest , turust ja kõigest muust seonduvast . täna võtame jutuks , kuidas vormistada head kinnisvara müügikuulutust või kuulutust , mille abil üürnik leida . seda teemat aitab meil lahata kinnisvaraportaali kv.ee turundusjuht Kristjana Võld . tere , Kristjana tere Tõnu ja tere head maaklerid . võib-olla alustuseks ütlete enda kohta paar sõna ja siis läheks teema juurde . KV-ga olen ma seotud juba viimased seitse aastat turunduses üldse üle kahekümne aastaselt kogemust , et mul on hea meel nii-öelda online ärides olla ja , ja miks mitte kõige parem on ju KV punkt EE , kes on täna lihtsalt põhimõtteliselt kaks korda suurema külastusega kui kõik teised kinnisvara lehed kokku , et mulle tundub , et meie tiim on teinud head tööd , et maaklerite töövahendina KV töötaks efektiivselt ja , ja kasulikult . Mm -hmm. nii et siis äh, hea kuulutus ja esimene nipp on juba leitud , tuleb panna ja. õigesse portaali , kus külastajad ka käivad , aga , aga alustakski seda teemat , et mis teeb kuulutuse heaks äh, . Äh, milline peab üks äh, kinnisvara müügi või üürikuulutus olema , et me võiks öelda , et see on hea ? Äh nii nagu ütleme , et ühe kinnisvara kuulutuse turundus või reklaam ei alga ju ainult sellest , kui ta on lõpuks valmis , ta on portaali üles saanud ja siis panete kuskile sotsiaalmeediasse veel omakorda näiteks raha peale , vaid tegelikult algab see nagu algusest , et esiteks oleks ta portaali korrektselt sisestatud , et ülitepne aadress , mis otsinguga tuleb välja , kaardivaade , et see oleks korrektne , sest et alalõpmata juhtub seda , et ma ei tea , kas uued tänavad või midagi , et, et kontrollida üle siis kaardivaade sealhulgas . teiseks hind ja mitte ära unustada ruutmeetrite sisestamist , sest et on neid inimesi , kes otsivad ka ruutmeetri hinna järgi ja kurb on siis , kui selle kaudu juba nii-öelda välja jääb ju , ju info mõttes . et ja aastaid räägitud see , et pilt on oluline , ei ole kuskile kadunud , on ilmselt saanud veel olulisemaks ja ma pean tunnistama , et seitsme aasta jooksul on nii tore näha , et , et tegelikult see kvaliteet on väga palju ülespoole läinud . siiski toon ilmselt mõningaid näpunäited , mida just nende piltidega teha . et oleme ise testinud , et kuidas need pildid töötavad ja millised võib-olla kõige paremini toimivad . ja siinkohal ongi , et üks asi kindlasti korterite puhul , mida on võib-olla ka portaalis kõige rohkem nii üüri kui müügikuulutuste näol , toimivad sisevaated et nii-öelda see korteri sisevaade . majade puhul loomulikult ilusad aiad , imelised , imelised hoovid , ka see . Et... aga ka korterite puhul ikkagi maja välisvaadet ei tohiks ära unustada , see on , see , see ju näitab seda tervikut , kas ja, see on uus või värske või remonti vajav ma suhtlen , et, et, et tihtipeale ei osta , kodu ei ole neli seina , kodu on see elukeskkond , kuhu kolitakse . Et, et lisaks siis sisevaatele kindlasti tasub juurde tuua just neid elukeskkonna näitajaid , et see , milline su maja on , võib-olla millised rohealad sinu kodu läheduses on võib-olla need imelised vaated , mis sellest koduaknast paistavad , et alati tasub omanikelt küsida selliseid veidi noh , kasvõi läbi hooaegade ilusaid pilte , et see annab sellele kuulutusele seda emotsiooni ja kodu ostmine tihtipeale on just emotsioonidega seotud , et noh , me ei räägi siinjuures üüriinvestoritest , et aga ka nende puhul on ju see oluline , sest et ka üürikorterite puhul elukeskkond ja selle nii-öelda väärtus on nii-öelda , tõstavad kindlasti selle üürikorteri või ka müügikorteri hinda . ja ma trügiks vahele selle küsimusega ka , et mis sa neist piltidest arvad , kus me pildistame kahvleid või pistikut või aias kasvavat nojah , et mingite detailide pildistamine , et kui need on õigustatud , noh , nii-öelda õigustatult seal olemas , et nendel on mingi , annab sellele korteri atmosfäärile midagi juurde , siis see on , ma arvan , okei , et aga pigem ongi jah , pigem selline võib-olla selline elustiili , et , et juhul , kui on perekorter , et , et siis tõesti see lapsed mänguväljakul mängimas , kuigi jah , laste pildid ei ole väga hea , aga noh , eemalt vaadatus on ju see okei okay, . et , et see emotsioon , mis sa sinna juurde paned , on nagu märksa väärtuslikum , et , et kuulutuste puhul lihtsalt isegi kui see avavaade või avapilt , mis tihtipeale on , tahab saada sellist avarust ja helgust , et et me oleme mitmeid kordi testinud ja näinud , et et sellised avarad vaated , korteri sisevaated puhul kasvatavad umbes kakskümmend protsenti kuulutuse avamist ilma igasuguse muu täiendava reklaamita portaalis . ehk siis sellisele avapildile tasub rõhku panna selle valikul ja mitte unustada ka selle vahetust et kui mõni kuulutus piisavalt pikalt ja ma ei , noh , pikkus on noh , näiteks kuu aega , et kahe nädala pärast ka uuesti kas või seda mingit teist pilti testida on väga okei okay. , et sa võid avastada , et see toimib nagu sell, , nagu sellele , sellele sinu tüüpi niši korterile näiteks palju paremini . et aga jah , igal juhul ma olen nagu sinuga nõus , et , et jah , et nende kahvlite , nende pildistamine , et see on selline noh ma , maitse küsimus et alati ja, ei pea , aga kui see väga palju juurde annab , siis on okei okay. . ja piltide juurde võiks ju siis lisada kindlasti ka korteriplaani . ja , ja pildi kommunaalkulude suvisest talvisest arvest , mis on väga-väga vajalik info . ja see on kindlasti väga vajalik info ja tasub panna , kuigi ma olen ka ühelt poolt ka nende maakleritega nõus , kes neid ei pane ja kuulutuse kirjeldused viitavad sellele , et äh, näiteks et ma, plaani jaoks äh, küsi juurde või , või ka kommunaalide jaoks küsi juurde . et noh , siin on selline tunnetuslik küsimus , et kas mõni inimene äh, välistaks kohe või , või võtaks ühendust , et , et jah , mõlemad , mõlemad variandid on äh, minu arust sellised äh, testimist vajavad ja , ja kogemuspõhised äh, teha , et , et majaplaan või korteriplaan on kindlasti ka oluline aga kui hinna juurde nüüd korraks tagasi minna , kas , kas sihuke noh , kaheksakümne tuhandene korter panna seitsekümmend üheksa tuhat üheksasada üheksakümmend üheksa eurot ja üheksakümmend üheksa senti , et kas niisugused nipid ka töötavad ? ühelt poolt kindlasti töötavad , sest et , et väga palju on ju inimesi , kes teevad e-agendid ja e-agendid tehakse summast üks kuni teine , et sellise võib-olla aeg-ajalt sellise väiksema hinnamuutusega mängimine annab võimalust juurde siis ka jõuda nende inimeste e-agenti , kes , kes , kelle parameetritest sa muidu välja jääksid . noh , ühelt poolt ma , kui ma vaatan tänaseid KV külastusi , et et ka noh , otsimine ilmselt algab KV-st , sest külastused on sellised , et ütleme Google näitab sihuke üheksasada tuhat inimest , juuserit , siis käib KV-s iga kuu . kui me võtame maha sealt , et osad inimesed kasutavad kahte seada , et me saame ikkagi pool Eesti elanikkonnast külastab KV-d , et seetõttu ma väga ei muretse , et keegi hea pakkumisega jääks võib-olla kellegi nii-öelda vaateväljast välja , kes parasjagu otsib . aga noh , kindlasti on neid pool passiivseid otsijaid , kellele igasugused sellised nii-öelda taktikad e-agentide jõuda mõjuvad . Ja, aga anna no, mulle , ole hea see kinnitus , et kui ma panen e-agendi eh, hinnapiiriga kuni kaheksakümmend tuhat , siis kaheksakümne tuhandese eh, hinnaga ka pakkumine tuleb mulle ka ikka ju meili peale . ja ikka ja , ja meil on olemas ka selline teenus nagu Uus Ind , et seda aeg-ajalt niimoodi proovides kindlasti jõuab noh , nii-öelda uuesti või siis korduvalt vastavatesse piirmääridesse mahtuvasse e-agenti . Mm. aga ja , ja kui nüüd veel , veel sammu võrra tagasi minna aadressi juurde , siis see tundub küll niisugune triviaalne lapselik loogika olema , et aadress peab olemas olema , et muidu, muidu küll ju huvilist ei leia . aga , aga mis sa sihukestest asjadest arvad , et kui mul on , noh , ma ei tea , kesklinna ja Lasnamäe piiri peal korter . ja , ja kui ma , kui ta on ikkagi natuke rohkem Lasnamäe poole peal kas , kas ma võiks siis panna ta ikkagi kesklinna paiknema või , või kuidas õige oleks käituda ? no õige on , on kindlasti käituda nii , nii nagu see kaardivaade näitab , et kui ta on ikkagi Lasnamäel ja ta ei ole seal piiri peal , et siis pigem see pahandab kliente , et meie klienditugi saab ikkagi tagasisidet ja meil on ka see nii-öelda teate ebakorrektsest kuulutusest , et noh , need , kes sellega on mänginud , on ilmselt meie kasutajatelt saanud neid teateid ja meie klienditugi ka saab . et see on nagu selline noh , ütleme , et ma usun , et kliendid teavad väga hästi , kus linna piirides nad paiknevad ja tegelikult nad ju ise ka arvestavad sellega , et kui sa tahad otsida näiteks Kristiinesse kodu , et sa tegelikult laiendad seda otsingut nagu natukene kaugemale , et ehk siis nad leiavad selle üles , et sest et, et piirkondade kaupa on ju teada ka see , et mis need hinnavahemikud nendes on . et , et kasutajad , nii-öelda kinnisvara otsijat ei tasu väga rumalaks pidada , et ta tegelikult mõtleb väga nutikalt kaasa ja , ja et see Lasnamäe piiril olev korter tõenäoliselt ei jää tema vaateväljast välja . et , et isegi kui nendel e-agent on seotud näiteks kesklinna , siis korduvalt ja korduvalt olen ma kuulnud kasutajatelt , kuidas nad tegelikult käivad ekstra ja nii-öelda vaatavad siis kõik lähimal olevad kuulutused ise veel läbi , et kui need e-agente ei jõua , nii et niisugune topeltkontroll on meie kasutajatel kindlasti endal ka peal jah , et küll , küll ma olen näinud hulgi kuulutusi , kus korter asub kesklinna piiril , aga ma ei tule küll ette , et mõni neist korteritest kesklinnast nagu oleks <laughs> , oleks asunud . ja ma arvan , et see , see on nagu kahjuks väga levinud äh, nii-öelda taktika , aga , aga jah , pigem on see noh , kasutajate vaatenurgast ei , ei ole nad sellest väga vaimustuses ja noh , nii-öelda ampsavad ju selle nagu piirelt läbi kui , kui pilditeemat edasi arendada , siis tänapäevased lahendused on kõiksugu virtuaaltuurid , kus ma saan siis korteris ringi liikuda ja , ja , ja näha , mis , mis ja kuidas siis ruumiliselt paikneb ja , ja teine teema on videod , mis sa nendest arvad ? A, nagu aastaid ma olen just kuulnud , et videod tõusevad , virtuaaltuurid tõusevad ja ma ei ole kordagi veel näinud nende aastate jooksul , et see tõesti nii oleks . et pigem on nii , et inimesed harjuvad , ma ei tea , Tiktokis video pikkus kolmkümmend sekundit , Instagramis video pikkus viisteist sekundit . et inimene tahab saada kõike kiirelt ehk siis , et ja tal ei ole seda , ta on piisavalt kärsitu et ta ei jõua seda videot lõpuni vaadata või siis nagu ringi jalutada , et ta tahab nagu tahab vaadata pilte , pausida neid pilte , mis talle huvi pakuvad ja liikuda kiirelt edasi , mis talle huvi ei paku . seetõttu videod ja kõik need need videotuurid ei ole laialdast populaarsust leidnud . küll aga ma usun , et näiteks objektide puhul , mis on kallimad , objektide puhul , mis läheb müügiperiood või üüriperiood on pikem , nende puhul see investeering võib ennast ära tasuda . Mm. aga , aga teiste puhul mm. piirduda hea kvaliteediga piltidega on väga otstarbekas nagu . jah , et eks täpselt ongi , et siin peab raha , rahanumbrit vaatama mm , -hmm. et üks asi on video üles panna , aga teine asi on normaalne video või virtuaaltuur ka valmis teha , et kõik see vajab kulu , kulusid ja, . jah , et see viib ja, nagu kulud ka üles mm . -hmm mis sa , mis sa nõus annaksid kuulutuse teksti osas , mis tekstis peaks olema , milline tekst peaks olema , kui pikk ? kuulutuse teksti puhul minu arust kõige , noh , kuigi ma alguses mainisin , et kvaliteet on väga palju üles läinud ja , ja seda on nagu rõõm näha , siis üks asi , mida , mis mulle ikka hinge kriibib , on see , et tihtipeale kuulutuse piltid ettevalmistuses ja tekstid ettevalmistuses ei mõelda sellele , kes see sihtgrupp sellel korteril on , et on sellised standardlaused välja kujunenud , mis on nagu , et vot see korter seal , seal inflatsioon , kõik nagu see , et ei panda ennast selle otsija või ostja , üürniku kingadesse , kas ta on üksik inimene või on tal pere , on tal suur pere et , et just seda fookust nagu vaadata , et kes see potentsiaalne ostja on ja temale seda teksti siis vormida . et need tekstid ei pea olema ülearupikad . mina pigem ei näe seda , et , et sa jalutad tekstiga inimesega läbi korteri , et pigem ta, otsitakse nagu lõikude kaupa , et nii , ahah , vannituba , selline , ahah ma ei tea , garaažid , et ehk siis , et see tehniline informatsioon , et kuidas , mis selles , mis nendes tubades on ja , ja , ja mis selles nagu head on , on nagu olulisem kui , kui võib-olla see liiga jutustav stiil , sest et ka liiga pikad tekstid , tuleme jälle taaskord selle juurde , et otsija nii-öelda elutempode juures on , on nad tihtipeale nii-öelda kiired ja , ja kärsitud , et tahavad ruttu silmaga kõike haarata , et aha, ahah , ahah info käes et ja jagada tekst kindlasti lõikudeks , just selle silm haarab paremini tõttu ja tõesti mõelda selle peale , et kes see ostab , et ühe-kahe taolise korteri puhul ma ei näe seda , et tegemist on mänguväljak maja taga . pigem nagu see , et just see , et palju mul kesklinnas taksoga koju sõit maksab , mis on lähimad spordiklubid , et, et spordirajatised , just see elustiili pool , kus on restoranid ja kõik see et tuua välja neid , et sest et ja , ja maaklerid , palun süvenege sellesse , mis piirides te korterit müüte . sest et KV-s on õnneks näha , et millised on piirkonna nii-öelda lähimad koolid , aga ei ole välja toodud , millised on sinu piirkonna koolid . et , et mina ise elan näiteks Tabasalu külje all ja kõikidel minu piirkonna korteritel pakutakse välja Tabasalu gümnaasiumid koolina ükski meie lastest sinna ei saa , sest et ma elan Tallinnas . et vot selliseid väikseid detaile , mis näitavad maakleri pädevust või , ja pühendumust , võiks maakler kindlasti nagu tähele panna ja , ja küsida või siis ise välja uurida , sest et erinevate ametite lehekülgedelt on täiesti tehtav . ja et sa mainisid ja et tekst peaks olema lõikudena struktuur , struktureeritud , et mu meelest noh , jumala õige , et kui on siuke viktorfi kooli lehekülg , lausteksti ilma ühegi rea vaheta , no seda on nii raske mm -hmm. lugeda ja , ja võib-olla üks viis aastat tagasi hakkas enam ja enam juurduma see , kus kirjutatakse , et hoone , korter , ümbrus mm -hmm. pannakse väiksed vahe , vahepealkirjad ja märksa , märksa parem on jälgida ja saada oluline info kohe kätte ja , ja võib-olla su jutu kommentaariks teine märkus , et tulenevalt ajastust võib-olla ei ole oluline koroona ajal , kus on läim restoran , vaid kus on läim haigla . jah , ja see on ka kindlasti oluline või millised on lähimad pargid , parkmetsad , kus jooksma või suusatama minna , et , et tänases vaatenurgas on ka noh , nendel väga ülioluline roll , et need roheole , rohealad või väiksed pargid , mis su kodu hoobi või nii-öelda selles on . Nendele tasub just ajastu truult tähelepanu pöörata mm. . rääkisime nüüd äh, mingitest nippidest või mõtetest , kuidas , kuidas üks hea kuulutus võiks välja näha , aga kuidas näeb välja halb kuulutus , et mida , mida peaks vältima , et mille kohta sa ütleks , et ei , ärge niimoodi kindlasti tehke ? no sellised äh, , halb kuulutus on ühelt poolt , eks ole , need , kas on kehvasti valitud pilt , noh , korterite puhul ikkagi äh, maja vaade ei peaks olema esipilt . tihtipeale kaaves on kasutuses reklaamlause . seda võiks kasutada , seal on võimalik välja tuua need kõige olulisemad näitajad , rõdu , saun , meri , mis tihtipeale on otsingutes nagu kõige levinumad märksõnad . ja kindlasti ütleme jah , aadressiga , nii-öelda aadressis olev viga ja jõulukuuskedega pildid maikuus mida ikka tuleb ette . informatsioon , mis on aegunud , et kliendipäev toimub seitsmeteistkümnendal septembril , kui me oleme siin jaanuaris . selliseid hooletusvigasid on võib-olla nagu , mida näeb kõige tihedamini , aga mis ei paista kasutajale üldse nagu head välja ja mis kindlasti võivad selle müügiprotsessi veel kaugemasse tulevikku venitada , kui ka kasutajad seda nagu näevad . et jah , igasugune selline hooletus on võib-olla selline kõige rängem viga , et , et mida nagu mitte teha . piltide osas mulle tundub , et Eestis on nagu vähe veel seda nii-öelda niisugust hom staging ut , et , et võib-olla ma teen liiga , et , et võib-olla maaklerid tõesti , nendel on pagasnikus baga, autos olemas rohelised tupsud ja pilte tehes nad saavad need üles panna . et nii mõnegi elukeskkonna saab mõne rohelise taimega või , või sellise värskuse mingi nüansiga kindlasti veel paremaks teha ja no, , ja muidugi no. traditsiooniline soovitus , mis , mida sa praegu ei öelnud , ma ütlen selle siis ise välja , et vetsupotil kaas alla ja , ja, vetsu, ja, ja vetsupoti pilt , vetsupilt mitte avapildiks , eriti siis veel lahtise kaanega . ja , et see lahtise kaanega vetsupotte , neid on tõesti palju , et . klassika see on juba , läheb sinna klassikavaldkonda tõesti . Ja, aga , aga okei okay, , et , et kui ma panen nüüd aadressid ja hinnad ja pildid ja tekstid ja võib-olla isegi videod virtuaaltuurite paika , mis siis edasi saab ? kas ma siis vajutan avaldada ja , ja, ja , ja ongi kõik või peaks veel midagi tegema ? no avaldamine on kindlasti üks olulisemaid funktsioone , et kindlasti avaldada , aga kui me räägime nüüd kuulutuse sellisest lisareklaami võimalustest või tellimistest , et et KVS kõige tulemuslikum ilmselt , mida noh , paljud kasutavad , on , on tasemeteenus , kus siis need majad tulevad kuulutusele juurde , et , et see , kuna ma mainisin , et paljud otsijad , vaatamata e-agendile tulevad , tihtipeale portaali teevad nii-öelda double checki , kontrollivad veel üle , et ega nendel keegi kahe silma vahele ei jäänud , siis need taseme kuulutused kuvatakse igas otsingus kõige üleval pool ehk siis tasub teha oma selle korteri vastav otsing ja vaadata , et mitu majakest on vaja soetada , et põhimõtteliselt nii-öelda esimeste hulgas välja tulla . et see oluliselt , seda kasvatab kaks-kolm korda kindlasti kuulutuse vaadatavust . statistikat on ju suurepärane võimalus omanikele näidata , et kui head tööd maakler teeb ja kui palju ta rohkem siis ka nii-öelda silmapaare sellele kuulutusele saab üks teenus , mida , mida on täna kõikidel maakleripakettidel juures tasuta võimalusena , mitte kõikidel , vaid täispaketil , on näiteks kliendipäev , teised saavad seda soetada . et minu arust just omaniku vaatenurgast on kliendipäevateenuse kasutamine üks paremaid võimalusi , sest et nii-öelda müües ka maakleri kaudu kõige , tüütum omaniku jaoks on see , kui sa järjekordselt pead oma lapse mänguasjad kokku korjama , ära peitma , perepildid ära peitma , et kui seda kliendipäeva teha , see annab nagu esiteks kindluse nii otsijale kui ka müüjale , nii-öelda siis selle korteri omanikule , et, et , et ta saab seda teha kuidagi selliselt , et ma ei tea , üks kord nädalas või kaks korda kuus ta paneb , siis teeb kõik puhtaks , koristab , paneb paneelisaiad ahju ja, ja värsked lilled lauale ja lähevad kõik kodust ära et see on lihtsalt väga suur mugavusteenus ja samas on ka kasutajatel kliendipäeva nagu teenust kasutades nagu hea näha , et millistel aegadel on kindlasti seal kõik olemas ja saad küsimustele vastused ja teiseks kliendipäev annab päris mitu sellist väljakuvamiseelist portaalis ka et sa saad nagu automaatselt juba oma kuulutuse ülespoole , et seda teenust ma , väga paljud kasutavad , aga ma näen sellel potentsiaali ja , ja ise müüjana ma oleksin väga rõõmus , kui maakler mulle sellist teenust tutvustab . sest et seda teenust me eraisikule ei paku . et , et see oleks suurepärane ka , ka nii-öelda omaniku vaates , sest see tüütu koristamine jääb ära pidevalt ja see on üks asi siis maaklerile , mis , kus maakler saab mingi väikse ekstra eelis ja teisalt see on siis , kui , kui mõelda selleks , et tehinguni jõudmiseks ma pean tegema , noh , ma ei tea , viiskümmend või , või sada sammu , siis see on võib-olla üks samm on juba tehtud , kus ma pakun , et tule see kuupäev , see kellaaeg ja mhm. , ja, ja , ja siis sa näed kõike seda suurepärast , mis ma pakkuma hakkan . Et... kuulutust võiks äkki ka kuskil jagada sotsiaalmeedias jaa . mis sa sellest räägiksid ? kindlasti tasub ta jagada kuulutust ka sotsiaalmeediasse , et ta toob nagu täiendavaid silmapaare juurde , et , et paluda ka omanikule , et ta , kui ta vähegi julgeb välja täidata oma tutvusringkonnas , et tema korter on nii-öelda pakkumises , et see toob seda sihtgrupi laiali ma olen ise päris paljudes mingites erinevates Facebooki gruppides ka liige , et et on hea näha , et tegelikult ka kuulutusi jagatakse sinna või infot nii-öelda korterite kohta . et et noh , siin on nagu kuna ütleme , et keskmiselt KV-s saab üks elukeskkonna , näiteks korterikuulutus umbes vaat, tuhat vaatamist kuus . et noh , tegelikult piisab ainult ühest ostjast <laughs> . Et, et et otsijad , aktiivsed otsijad on kindlasti KVS igapäevast olemas , aga sotsiaalmeediast võib saada neid , kes on nii-öelda sellises äraootaval seisukohal , et et just turule tuli see , see minu , see midagi , mida mina olen alati otsinud , et et seetõttu sotsiaalmeedia töötab hästi . mis mulle on täheldanud välismeediast on see , et , et on hakatud kasutama influencer eid . Eestis on hästi palju , on neid suuri influencer eid , on , on selliseid nano influencer'id , kellel on alla kümne tuhande äh, siis äh, jälgija , aga ka need töötavad ühelt poolt hästi , et mulle isiklikult on hästi sümpaatsed koostööd nende võib-olla influencer tega , kes koduvaldkonnas töötavad , kes tulevad ja aitavad ühelt poolt homestage ida äh, sinu korteri ehk siis nad äh, teevad sellise ilusad pildid äh, , ilusate äh, sisustuselementidega , kus igaüks tahaks elada ja ühtlasi aitavad selle kaudu ka siis oma eh, nii-öelda follower ite kaudu seda reklaamida , et siin on nagu mitu sellist eelist , et , et Eestis tasub , ma arvan kindlasti ja ma olen tegelikult mõne arendaja puhul seda juba täheldanud ka , et minu arust on see väga teretulnud , et see annab sellist inimlikku touch'i taas kord nendele , ütleme arendustele juurde , aga ka tegelikult kindlasti korteritele . et mm , -hmm. et seda , seda on Eestis veel vähe , aga ma näen sellist potentsiaali aga nüüd me jõudsimegi kuhugi maani , et äkki nüüd võtaks korraks selliste bullet pointidena ja. veel korra sellise hea kuulutuse läbi , et mis , mis seal peaks olemas olema seal kindlasti ei alustada siis nendest , et sul on kõikvõimalikud lahtrid korrektselt täidetud , alustame aadressist , kaardivaatest , ruutmeetritest , hinnast , pildid kindlasti siis kasuta ära reklaamlause , kasuta ära need tšeklistid , et kus on kirjas , et No, nii-öelda ma mainin ära , mis kuskil on , sest et need tõlgitakse automaatselt siis kõikidesse KV portaalis olevatesse keeltesse , ise ei pea teksti siis näiteks vene keelde panema , sest põhimärksõnad on venekeelsed juba äh, . mõtle teksti kirjutades sellele sihtgrupile , kellele sa kirjutad ja ka piltide valikul , et kellele see võiks sobida et , et kodu ostmine on emotsionaalne või kodu soetamine üldse ka üürikordade näol on emotsionaalne tehing , et seda tasub silmas pidada . pööru tähelepanu õige kirjale , see kindlasti ei välista ühtegi müügi või üüriprotsessi , aga see jätab maaklerist või siis pakkujast lihtsalt professionaalse mulje ja olgem ausad , et, et maakleri jaoks on alati oluline mitte ainult see otsija , vaid tegelikult tema , selle kaudu võid leida omale potentsiaalse järgmise kliendi , et sellistele asjadele tasub äh, nii-öelda äh, kuulutust sisestades ka ise mõelda , et , et see on ka sinu käekiri , mida sa teistele välja kuvad äh, . ja , ja kui võimalus , siis äh, sisesta ka vene keeles , et kümme-viisteist protsenti kasutajatest loeb venekeelselt KV-d , et noh , Google Translate saab tänapäeval muidugi imeliselt hakkama , aga lihtsalt taaskord jälle eh, annab nagu sellise eh, , sellise hea , hea kuvandi maaklerist kui töövahendist . aga nii , võib-olla siis siin ongi õige koht otsad kokku võtta , täname kõiki kuulajaid , et pühendasite meile oma aega kinnisvarakuulutuste hingeelu aitas käsitleda portaali kv.ee turundusjuht Kristiina Põld . mina olen kinnisvarakonsultant ja koolitaja Tõnu Toompark . kohtume järgmistes kv.ee kinnisvarabroadcastides , kõike head . ja aitäh kuulamast ja vaatamast , et järgmiste kordadeni mm . -hmm.